get dishes ป้าไป here. แล้วนะ Okay, get some lunch. It's already cooked for you. You got อัน choice นี้ of ลุงป้า dishes. บุญกินไม่เผ็ดอ่ะ People can make pet. Yeah, so there's all cooked for you here. เอาน้ำพริกกะปิดีกว่า น้ำพริกกะปิชุดหนึ่ง She's making gaila. ชุดลิติดไก่เอาน้ำพริกกะปิชุดหนึ่งแล้วก็ปลาทูตัวนึง So get some. This is like a fried tuna called batul. It's very like a bit salty. It's very nice. Fried. It's a big one. ข้าวเรามีใช่ไหมเรามีข้าวที่บ้านนะ Just give you a shot of that's the clams. It's all curry. ราชาใบ So yeah, you can. Just a small street vendor here. My wife again buying food. So yeah. So what are you doing? Ordering in my favorite Khao Gai place when I go Langsit. It's called Ai Ching. Okay, and they do the famous white cut rice chicken. That's how they make it. Look at that. Yeah. สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาแล้ว before ทำไมพูดไทยชัดจังเลยครับ เขา ก็พาพี่สาวเขามาทานครั้งหนึ่งแล้วก็ มาลังสิตก็กิน ร้านที่นี่อร่อยไม่เค เป็น ย คนที่ไหนครับ คุณจินฮ่องกง ฮ่องกง It's a boss. That's how they pack it. Gonna get takeout. ผมสังเกตคนฮ่องกงมาที่นี่จะชอบนอกจากทานข้าวมันไก่แล้วชอบหมูสะเต๊ะ ใช่ สังเกต ใช่ คนเยอะมากเลยชอบทานหมูสะเต๊ะมากเลย ใช่ ไม่รู้เพราะอะไร เอ่อ คนเยอะชอบ อ่ามากินแบบว่าทานเยอะมากทีนึงแบบ30-40 ไม้คุณ โอ้โหดี จริงๆอ่ะเขาบ้านเขาก็มีนะ แต่ว่าเขาจะน้ำจิ้มเขาจะไม่เหมือนกับเราไง อ่า คุณจินก็ชอบข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ แต่ว่าข้าวมันไก่นี่คือเฟเวอร์ของคนจีน อ่า เพราะว่าข้าวมันไก่ของเขาเขาจะน้ำซอสเขาจะเป็นแบบว่าขิงลวกน้ำมันกับสับอะไรต้นหอม Spring onion ใช่ จิ้มใช่ไหมคะ ครับ แต่นี่ของเราแบบมีทั้งขิงทั้งเผ็ดมีทั้งแบบ อ่า It's a soup. Chicken soup. Look at that. All the broth boiled with the chicken bone. Big presentation here. Look at that in a banana leaf. Sway. Yeah, we use all the banana leaf. Okay, they use a bit of plastic, but they could not use it. They don't have to use it, but ที่เปิดได้ 3 ปีแล้วครับกำลังเข้าปีที่ 4 แล้วครับ เพราะว่าหนูก็อยู่แต่ว่าหนูไม่ได้กลับมาก็สามปีนะ อยู่ฮ่องกงเหรอครับ ไม่ค่ะพวกหนูอยู่อังกฤษค่ะ อ๋อ แต่ว่าสามีเป็นเชื้อชาติฮ่องกงแต่ว่าเขาเติบโตที่อังกฤษ ที่อังกฤษต้องกินเป็ดมาก ใช่เป็ดย่าง เป็ดย่างอยู่ที่ไหนครับอังกฤษ อยู่ลอนดอน อ๋อ อยู่ลอนดอนงั้นก็ต้องไปเดินพวกตลาดแอปเปิลครับ ค่ะก็ไปแถวไชน่าทาวน์แถวออกฟอร์ดอะไรอย่างเงี้ยออกฟอร์ดสตรีทแต่ว่าอาหารศูนย์รวมอาหารพวกจีนเนี่ยจะอยู่ที่ไชน่าทาวน์เยอะร้านเยอะ แต่ก่อนไปก็ชอบไปเดินตลาดแอปเปิลครับ ตลาดแอปเปิลเว้ยตลาดแอปเปิลอยู่ตรงไหนอ่ะผมยังไม่เคยไปเลยนะ เขาเป็นขายแบบพวกของเก่าเลยครับ ใช่ไหมคะแล้วนี่ where's the Apple Market hmm? in London So 4 chicken rice, 280 baht. That's not bad. So this Khao Gai with the soup. We got the sauce.
Okay, the sauce is different. In Chinese white cut chicken is scallion, ginger, and oil. But the Thai people, they modified to their taste. So this is the secret of khao man gai, the sauce. So they give you a little bit of sauce, some cucumber and some chili, everything in Ziploc bags. So we'll do the unboxing unboxing of the khao man gai. ป้าบุญมีปลาทูทอดนะ Yeah, so we've got ปลาทูทอดกับ lunch for everybody. แล้วก็ทอดมัน Oh, พะแนงหมู in here, yeah. Okay, we can just กินแล้ว undo ก็ขึ้น this รถ like แล้ว so. ก็รัก Boom. That's even like a bamboo, I think. So we've got different dishes there. We unbox that. Like so. ให้เยอะมากเลยนะ Yeah, we've got fish cake, curry, pork curry. That's the batul, okay. And we're going to have a little lunch before we go back to Roryam. We're going back today. And we got something on the stick. Pork balls on the stick, fried. Okay, get back to you. So this is what it looks like. Okay, so you give it a mix. This is, oh, that's good. I got the chicken thigh. I love the chicken thigh. You can get the chicken thigh, chicken breast. I like the chicken thigh. Wow, look at that. So juicy. And the rice. Take a little bit of the rice. And let's give it a taste test. This is the best khao man gai I've had in Bangkok. I always come back here. The chicken is so silky smooth. Okay, it's not dry, it's silky smooth. It's just cooked to the right temperature. When you eat khao man gai, you don't want it to be hard. It has to be silky soft, like melt in your mouth. But the sauce is incredible. Man, that's good. That is so. See, the rice is cooked with the chicken fat. Yeah. เดี๋ยวเอากลับบ้านดูไหม My wife says she's going to make it, but I make it better than her. มีลูกชิ้นมาให้ That's a rice, jasmine rice cooked with the chicken fat. Very soft and flavorful. It's probably one of favorite dishes in Thailand. It's very famous, but I rate this a 9 out of 10. Only because I don't know, 9 out of 10 or 10 out of 10. Doesn't matter. Let's give it 10 out of 10 because we enjoy it. Okay. Hope you have a lovely day, guys. Take care. Enjoy yourself.